Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 7 tarík Septembor mac 2025, roibaror hóborot mazé onora beggúnore estekbal gorá zar. Iyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkolot. WFP r húciyari fura duniyaire Novembor macot mazé Rohingyallai háiddo furai zaibo buli hoiyóre. Terrorist Mog bagi AA r inkar. Rohingyar siyasi goréya manúic ókkole Arjentinar kuthore terrorist Mog bagi AA r zulumkur ókkolore sáza diyóre zaibollai aros goríyore giyé dé ennanot. USCIRF or húciyari Indiyar sorkarore zatore dormore forók goríyore decóttun manúic ókkolore nelai nodibar. Israilor sorkaror hawai jahazor hamala Gazar eskul ókkolot mazé. Hóboror kúlasa. WFP r Deputy Executive Director, Chief Operations Officer Charles Kelly r torfóttun fura duniyaire húciyari diyóre giyé dé ki buli hoilé, aiyédde Novembor macot mazé WFP e fura duniyar somajottún ze Rohingya ókkolore hána ókkol dibollai bajet ókkol fail, e bajet ín Novembor macot mazé furai zaibo buli hoiyóre, héndilla Novembor macor forolotiyóre WFP r torfóttun nuntún ar Rohingya ókkolore hána diyóre zaibollai héndilla honó aicó zeddúr bajet faiyóre za foré, eddúr faiyóre no za buli hoiyóre íbar torfóttun hoiyóre giyé. Héndilla hás goríyóre íbar torfóttun aró sáf goríyóre hoiyóre giyé dé ki buli hoilé, WFP r torfóttun goto 8 bosór lota Rohingya ókkolore ze hána ókkol diyóre zaito, e hána ín loiyóre Rohingyar fuain cuain ar femilit as táke dé manúic ókkol komosom maincóttun zeddúr cókti ta foré eddúr cókti faidó dé ennan Novembor macot mazé zodike duniyar somajottún óddoni ar dhoóñr dhoóñr dec bidec ókkol zenin asé, e ínor torfóttun Rohingya ókkolore honó modot goríyore no zadde óile, e ítarar aramiyotor uore óddoni beca beci luksan ókkol ait fare buli hoiyóre húciyar goríyore diyóre giyé. Terrorist Mog bagi AA r hotá hoibar zimmadar Khaing Thu Kha r torfóttun hoiyóre giyé dé, héndilla hás goríyore statement nelaiyóre hoiyóre giyé dé óilde, Rohingyar kessú siyasi goré dé manúic ókkol dec bidecot táke dé e ítara só miliyóre Arjentinar kuthot mazé Bormar junta military sorkaror General Min Aung Hlaing só héndilla íbar aró kessú lanta manúic ókkolollai kes fail goríyore giyé dé, yíanor fúañti fúañti 2023 ar 24ot mazé aiyóre terrorist Mog bagi AA ye Rohingya ókkolor uore dui nomboror genocide goríyore giyé dé, e ennanor zoriya ar terrorist Mog bagi AA r General Tin Min Naing ore só héndilla aró Rohingya ókkolore zulum ottesar goríyore giyé dé, ze ze camil accíl, e ítarare sáza diyóre zaibollai, arrest warrant nelaibóllai aros goríyore giyé dé ennanot mazé terrorist Mog bagi AA r hotá hoibar zimmadar Khaing Thu Kha r torfóttun goríyore giyé dé. Ekkán niki Arjentinar kuthot mazé terrorist Mog bagi AA r top leader ókkol zetará asé ítarare arrest goríbolla aros goríyore giyé nan Arjentinar kuthot duni héndilla duniyar somaze gosíyore noloibo. Tila Rohingyar siyasi goróya ókkol zetará asé, ítara añárar dhikka goríyore honó din ham goríyore zai no faribó, zendilla niki añára cántillai ar atarafollai ham goríyore zar, héndilla Rohingyar siyasi goróya zetará asé, ítara cúdumottoro héndilla kes fail gorí goríyore honó kessú gorí no faribó buli hoiyóre íbar torfóttun hoiyóre aiccé. United States Commissions of International Religious Freedom, USCIRF or Chairman Bilkir torfóttun hás goríyoré 2024 ar 25ot máde aiyóre Indiyar sorkare Indiyat máde oinno decóitta manúic ókkol asé dé ítararé gola zuri goríyoré neelai de félaibolla kucíc gorédde fúañti fúañti. 2017t máde Rohingya ókkolor uore Bormar janta militerir sorkare zulum goríyoré giyé dé enanor zoriya kessú Rohingya Indiyat máde zaiyóre asára loiyé dé ítararé yó Indiyar sorkare honó refuji kard nodiyóre héndilla Indiyar sorkare 40 zonor uore Rohingya ókkoloré gola zuri goríyoré doijjar ikká malai mara fan goríyoré ar mosiyotor ikká dúrai diyé dé ennan insaniyotor hókor ar international lor kanunoré báinge buli hoiyóre íbar torfóttun hoiyóre aiccé. Héndilla Indiyar sorkare aró kessú Bangladeci manúic ókkoloré yó gola zuri goríyoré Indiyattún Bangladecor ekule fargarai diyé dé ennano íbar torfóttun húciyari diyóre giyé. Israilor sorkare noiya hatasa ekkanoré banuti goríyoré Gazzattún asímbit máde duwa Israilor sorkaror ikká guli mariyoré hákiki ennin ódode Israilor sorkaror IDF e planning goríyoré héndilla Gazzat máde notun goríyoré operation solaiyóre zaibolla bahana banaiyóre ze uggwá niki Israilor sorkare Gazzat máde operation solaiyóre zar, ei íba héndilla hawai jahazor hamla gorónor zoriya Gazzat skul ar manúic ókkol kúla zagat máde búk háiye ar roite furi zargói dé ei halote dinot máde hawai jahazor hamla goríyoré zonor zoriya 17 zon foijjonto ni manúic ókkolor moot óiye, ér bútore óilde 8 zon foijjonto ni gura fuain zetará niki skulot accíl, héndilla sair zon beçiyain, duwa bura manúic ar tin zon nojuwan fuain buli hoiyóre Al Jazeerar hóborot máde lekíyore aiccé dé yó asé. Global Rohingya from USA r hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya from USA r torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.